Hvað ætlið þið að vinna í sumar? Nú í bænum auðvitað. En þú? Ég ætla að brota í hérað. Góð reynsla. Reynsla. Varst þú ekki með mér á ári? Það býðum tveir sjúklingar, verku sæll. Og svo engin minni áttur að mála mitt borð. Sjú, sjú. Hver er svo henni? Ertu námið sigur sig ekki? Það er ekki gott. Hæ. Þú ert frá gæðslunni? Já. Konda með meðlæknir. Hann er efst uppi. Hann er búinn að hósta og léttast. Og hósta og léttast, og ég veit ekki með drjúgandi ráð. Lítur nú bara á drenginn, hann er alveg gasalega lasinn. Er þetta barn? Já, ég meina svo er einhvern veginn bílveikur. Halló, sjáðu ljósið? Ha, ég ætla að kíkja í eyraður og sjá hvort það sé kannski fluga í eyranu. Ha, svo þú ert rosalega duglegur, að þá færðu kannski dó. Sjáðu, dóttir. Sjáðu. Me. Það er nú bara að leggjast í kör. Já. Það er útkall. Að hér er á ferðinni málregla sem hefur ávallt verið óttalegt klúður og sjaldnast rétt í munni fólks og máli nema í því tilfelli að nafnorðið sem fornafnið stendur fyrir sé frumlag setningarinnar. Þá er jafnan mun auðveldara að finna rétta mynd. Ég verður þessum, þú fór að einu. Reistingur nefnir dæmin, systkinin sá þú hlitt. Shit. Hvað á ég að gera? Djöfurinn ert að spyrja mig, mann anskoti. Ég er ekki bráðalagti. Þetta er ömurlögg endurminning. Flottur drakur. Munu svo.
Munum svo að ABSE. Myndu svo að skrifa nótu. Hey, þú. Þú ekki að læknir? Jú. Já, þú ert ekki ógjöslunni. Jú. Já. Ég gleym aldrei andliti, sko. Hérna, ég nú aldrei þess með rákáttu fyrir þig. Skal við kíkja á hana? Nei. Já, sko. Það er um álveg næstu. Þetta byrjaði fyrir svona hálfa ári síðan. Og ég pantaði mér nú krema AliExpress sem að margir menn á internet. Og mundu að það eru til yfir 3000 húsadómar. Og sumir eru ógeðslegir. Og kláðið gera það illt að það. Illt að það. Og illt mærið og illt spot. Þetta geta verið minnstakosti 3000 sjúkdómar. Ekki þið sagt þetta, þetta er á minnstakosti ógeðslegt. En gengur í suðvestan 8 til 10 einstig með jeljum í fyrramálið. Östurdjúp og færiðadjúp, vaxandi sunnanótt, 9 til 11 einstig og rigning þegar líður á nóttina. Heldur hægar í suðvestan og jelvestan til á morgun. Suðösturdjúp, sunnan 9 til 10 einstig og rigning í kvöld. Gengur í suðvestan 6 til 8 einstig og jel þegar líður á nóttina. Suðurdjúp gengur í vestan og suðvestan 7 til 9 einstig með jeljum. Suðvesturdjúp og norðvestan 8 til 9 einstig fram eftir nóttu en vestan 6 til 7 einstig. Hvað Búið að vera svo mikið að gera í sumar. Leif mér aðeins að sjá því. Og ofvirkir munnvatnskirtlar. Ofvirkir munnvatnskirtlar. Sögukerfinu. Sér hann að þegar þú horfir í eyra þegar þú þreifar eitla. Þetta er ónæmisfræði. Allt er ónæmisfræði. Allt er ónæmisfræði. Þetta er eiginlega bara einhver ónæmisfræði. Halló? Já, góðan daginn, ég ræði konsult í hérna. Djók! Ey, segð mér hvað þú vilt, já segð mér hvað þú vilt. Svo segð mér hvað þú vilt og segð mér hvað þú vilt. Ég segi hvað ég vil og ég segi hvað ég vil. Því ég veit hvað ég vil og ég veit hvað ég vil. Mér langar, mér langar, mér langar, mér langar, mér langar vinna, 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 vinna í bænum. Síðdegis vaktin er fucking fín. Dagur B. Eggjason leitar til mín. Og svo helgar, ég fer í frí. Á Bankastræti 5, þá er ég vel í því. Ég endur nýja líf, ég endur nýja líf. Svo segðu hvað þú vilt, því ég er fokkin til. Ég vil fá, ég vil fá, ég vil fá, ég vil fá, ég vil fá. Ríbi, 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 frekar ríbi, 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 bara í bakjunni, brotin eru bein. Hvað finnst þér að missa af langlókur?
þarf að lækna þig, það þarf að lækna mig, það þarf að lækna mig. Viltu, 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 viltu hjálpa, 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 hjálpa mér, please. Ef þú vilt verða læknir, ef ég sá þig sig, þá er dreng síðan kæra bætur, burt með vonleysin. Ef þú vilt verða læknir, er bærum fyrir þig og fyrir mig. Ef þig gruna berla, kemur brýtt í sig. Sagan frá A til Ö. Ef þú vilt verða læknir þarf að þekka palla með og þarf að þekka þetta lið til að halda þér við kúl Þóruste og nettan runa gerði ger þess að nikka sé með þessum og kánste haha oh yeah þarf að þekka þannan gaur en það heldur hann á staur staurla stút staurlulula stút. Ef þú vilt fara í hérna þá ertu frekar leið sjúklega áfann og streytur öskur nei það komdu heim þess er frekar leiður. Halló. Ekki út á landi, þar er bara puru. Bærin þar er gama. Þú verður, þú verður, þú verður, þú verður að koma heim, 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 heim. Engin lansu sér og engin lansu sagt að vera. Ekki út af mér, já, ekki út af mér. Ha, ha. Engin lansu sér, já, engin lansu sér. Ég ætla vera ekki út af mér, nei, þykka þig, ah. Veistu, mér finnst þetta alveg gekkjað. Ég vil fara upp í sveit. Þar í sumar vil ég vinna, veit ég þar er margt að finna. Ég vil reyna eitthvað nýtt. Því ég veit að allir elska kaupa konu og ég jeppa. Skreppa, ýmislegt mun gerast þar sumarkvöldin. Þá með einum, oft í leinum, ein ég fari það með skaða getur ekki neitt. Og mér dreymir oft það.